Ơ adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi dua, tŏ tui amăng hrơi Khua tal dua bơyan Paskha. Ƀing ta hmư̆ hră hiăp Adai tui ơi Yôhan, črăn 3, glông 7 truh 15. Hiăp Adai mơ̆ng amăng hră Tơlơi Mơak Klă tui ơi Yôhan. Ih anăm lăng hling ôh yua kơ Kâo laĭ: Gih brơi tơkeng rai bĕ mơ̆ng kơdlông. Angin pơpưh pŏk gơ̆ kiăng, ih dưi hmư̆ jua gơ̆. Samơ̆ ih ƀu thâo ôh mơ̆ng gơ̆ rai ƀôdah pơpŏk gơ̆ nao. Tui anŭn mơ̆n, boh tơhnal kơ djŏp pô tơkeng rai mơ̆ng Jua. Nikôđem laĭ kơ Yêsu Khua: Hiư̆m dưi jing tơlơi anŭn? Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Ih ngă nai Israel, samơ̆ ih ƀu thâo ôh dŭm tơlơi anŭn hă? Sĭt biă, sĭt biă, Kâo laĭ kơ ih, gơmơi pơhiăp tơlơi gơmơi thâo, hăng gơmơi ngă gơ̆ng kơ dŭm tơlơi gơmơi ƀuh, samơ̆ gih ƀu tŭ ôh tơlơi ƀing gơmơi ngă gơ̆ng. Tơdah Kâo laĭ kơ gih dŭm tơlơi ƀơi lŏn, gih ƀu tui gưt ôh. Hiư̆m gih amra tui gưt tơdah Kâo laĭ kơ dŭm tơlơi ƀơi adai? Ƀu hmâo hlơi ôh đĭ pơ adai, plă ƀu djơ̆ Pô trŭn rai mơ̆ng adai, Pô Ană Mơnuih. Kar hăng Môsê yŏng đĭ laih ala amăng tơdron plač, tui anŭn mơ̆n brơi yŏng đĭ Pô Ană Mơnuih, đah mơ̆ abih bang hlơi đaŏ gưt kơ Ñu hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Ơ adơi ayŏng kiăng khăp, sĭt hrơi anai hrơi dua ta hmư̆ laih amăng črăn hiăp ơi Yôhan čih, či laĭ tơlơi tơkeng glaĭ mơ̆ng Jua Adai. Hlơi ta đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai, Ană Khua Yang Adai kơnơ̆ng sa čô, ta hmâo pran jua, ta hrăm, ta gir amăng truh pơ đŭt. Či laĭ ta hrăm tơlơi tŭ pơñŭ mơ̆ng ană tring truh pơ ta pơñŭ yơh Paskha. Anŭn yơh, hlơi pơñŭ tŭ pơñŭ kơ jing tơkeng rai mơ̆ng Jua Adai, jing ană phrâo, jing khul jơnum phrâo amăng khul jơnum mơyang. Anŭn hlơi đaŏ gưt kơ Yêsu Khua anai, jing ta hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơdah ta ƀu đaŏ gưt ôh, jing ta ƀu tơƀuh, ta ƀu dưi mŭt ôh amăng dêh čar pơtao Adai. Yua kơ Yêsu Khua Ñu laĭ laih: Hlơi đaŏ gưt kơ Kâo amra hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Djŏp ta răm nŏng tơlơi hơdip ta ƀơi lŏn tơnah anai, ta hmâo pran jua thâo hur har, thâo triăng iâu laĭ, thâo prăp rơmet amăng pran jua ta pô, đah mơ̆ ngă gơ̆ng tiŏ tui gru Yêsu Khua pơtă, bruă Yêsu Khua pơtă čang kơ abih bang ƀơi lŏn tơnah anai. Adơi ayŏng ta hlơi hmâo pran jua đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai jing hmâo tơlơi pơtlaih hăng tơlơi suaih djŏp ta răm nŏng. Tơlơi tơkeng glaĭ mơ̆ng Jua Adai. Ƀu djơ̆ laĭ tơkeng glaĭ ană mơnuih ta tha anai, samơ̆ tơkeng glaĭ či laĭ ta tŭ pơñŭ amăng ia hăng jua. Lơ̆m ta pơñŭ ƀing ama ñu dưm brơi, ñu čuh apui hlin, kiăng kơ rơđah ba gơ̆ng sơlan. Pơñŭ ta ia, anŭn tơlơi ia hăng jua, Jua Adai jing tơlơi hơdip kơ ta ba sơlan, ta nao truh pơ tơlơi phŭn, tơlơi hơdip, tơlơi bơngač ƀơi Khua Yang Adai. Kơ anŭn abih bang ƀing ta hăng hrăm tui mơ̆n kơ amăng hră hiăp Khua Yang Adai anai. Yua kơ abih bang ƀing ta, tơlơi ta đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai jing djơ̆ sĭt yơh, hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơma rơkâo Khua Yang Adai, rơkâo Yêsu Khua, iâu laĭ gum brơi mơ̆n kơ ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta dưi sem ƀuh bruă Khua Yang Adai amăng dêh čar pơtao Adai. Dŭm tơlơi anŭn kâo bơni kơ abih bang ƀing ta.